Швыхъвлапын бзита, анбжьагӏвчва, уыхъвлапын бзита, хӏреспублика. Ашӏара, апшдзара, агӏвзачва цӏабыргква, адырраква рзычӏвырхъара. Арат ажваква зымгӏвагьи уахьчӏва хӏайчважвара йатема хъаду астудентра йагӏвзачва цӏабыргыпӏ. Ауи гӏалцӏла уахьчӏва саргьи хӏстудия йгӏасрайгватӏ гӏвабанпаракӏ ргӏащтийгӏвчва. Ауи апедагогика наукаква ркандидат, Россия Федерация йхӏаракӏу арыпхьара анхагӏв бзидздза, апедагогика йгьи асоциал наукаква ракадемия ачлен-корреспондент, Къарча-Черкес къральыгӏва университет сквшщарда культури азъазари ринститут аунашвачпагӏвта йынхаз, уахьчӏвалагьи Даур Аслан йыхьыз зхъу культури азъазари аколледжгьи астудентква азрыпхьауа йбергьыльу асуратгӏвгӏвы Огуз Виталий йгьи Москва МГУ агӏвыма бызшваква ззырдыруа апхӏвыспачкӏвын Харцыжв Камила. Швыхъвлапын бзита, Виталий, Камила, йхӏгвападзапӏ уахьчӏва араъа швбара, йгьи апшыгӏвчва шахьасырхӏваз апшта уахьчӏва темата йхӏымазлуш астудентра акӏвпӏ. Ауи йгьи йгвынгӏвырапӏ уахьчӏва ари январь а 25 Россияла астудентква рымш дырлъапӏитӏ. Йгьи уахьчӏва сшхъвыцызла, йгьи абараса Камила йызбыквсырпшыз, Виталий йызуыквсырпшыз, йстахъу йапшым абанпараква уара сквш бзидздза цӏитӏ, уара уанстудентта ауи азаман уанахъысыз, Камила уахьчӏвала дстудентпӏта. Ахӏбачва ргӏагвалашвахраква ашӏаква йыргӏарныс, сидрума, ашӏаква азцӏгӏара рымазтын ахӏбачва йрыртныс, абуаса айчважвара пшдза акӏвхӏыршара стахъыпӏ. Виталий, уара йшыздыруала, Къарча къральыгӏва университет ауаъа устудентын, уара уапхьатӏ, ауи амщтахьлагьи сквш 40 руацӏа уара астудентква аурыпхьахтӏ. Ауи уара уаншӏаз укъаруква щардата, абзазара апшдзараква уылаухӏвара утахъыта, адырраква узычӏвырхъара утахъыта, ауи азаман ушалагаз йгьи уахьчӏвамшла ауи аъара сквшы уыщтахьла йангӏанхах йшгӏаугвалашвахуаз згӏара стахъын, Виталий. Аллахӏ ддурасхатӏ, Фатима, швыхъвлапын бзита зымгӏвагьи. Йахьчӏва хӏызлачважвауа хъата йащтаз астудентква ракӏвпӏта, ауи анхарта апны астудентква йгӏацӏалгӏвацауа рпны уалагата йаныцӏцӏхуа асхъан, унадзандзыкӏьа ансимшы хӏаныршӏашуа асхъан сызларцӏгӏауа ауи акӏвпӏ. Студент ззырхӏвауа ачӏвыйа хӏвата сырцӏгӏитӏта, йыздыруагьи аъапӏ, йзымдыруагьи аъапӏ. Студент ззырхӏвауа закъыль зыцӏарныс йпшгӏауа хӏвапӏ йшырхӏвауа, такӏырата йаму. Ауи акӏвпӏта, йалахӏ, ара адуней студентта йаъу шабгу зымгӏва ари амш йапыралуа, йстудентта арымдза йыквчӏвата йапхьаквауа уыжвгӏандзара апхьагаква хъызрышвтуа, азгӏвадара рымата щарда, сквш щарда йнардас гвыргъьарала. Са йгӏасгвалашвахуата йсхӏвуш ачӏвыйа, саныцӏалуаз асхъан Къарча-Черкесск ауниверситет сыцӏамылскӏва, сымцаскӏва ауаъа щарда зджьара сыцӏалныс стахъын, самолетква срыквчӏвата спссгӏауа стахъын, ауи амщтахь инженерта сцаныс стахъын, ауи амщтахь поварта сцаныс стахъын, йгьамугвыщатӏ. Угвы зту, уыззычпу уанадымгылуа асхъан йгьауам уысква. Ага ауат утахъызтынгьи суратгӏвырагьи бзидздза. Суратгӏвыра йбыжьбахауа класс сцауата салаган, тшыкъасчӏвахуа мадза-мадза апны аподвал сталуа, бора ахъахь схъалуа, ауаса сквчӏвата хӏан, хӏаба йазугвалу апш ачӏва гӏархӏвауа, ауаса саланахӏватӏ. Ауи ауаса йызцаз ашколхвыц, акыт апны школкӏ аъапӏта, ашколхвыц хӏапхьаркӏвауата Чагва Казбек географии щти рисование хӏайрыпхьун. Саргьи сайрыпхьатӏ. Швабыж ажва пшдзала дгӏасгвалашвахлитӏ, сизыразпӏ. Ауи закӏ аничпуз, закӏ анигӏваз асхъан уарад ацихӏвауа, дшәуа, ауаса акӏвын дшаъаз. Йгьалсмыргузтӏ ауаса зичпауа йхӏвата. Сйыдгылуан, уацӏыхъван сицӏгӏун, ауаса зучпалауа йсхӏвунта, угвы йгӏанагуа йаквшвауата янубара асхъан угвы щтӏнахитӏ, ауи уарад йхъагьи узунархӏвауа йхӏвунта ауи йхӏвун. Ауаса йнайуамца армиягьи саъата сгӏацапахтӏ, асквшква згатӏ, гӏвысквша сангӏацапах асхъан Гвызрагӏа Даниэль Зулевич ашкол директорта дынхун ауи. Ауи йдыруан ауатква сшацрахӏваз. Йгьауам, йхӏватӏ, арса ушӏазланыс унай, йхӏватӏ, Къарча-Черкесск, спхӏагьи дапхьитӏ, йхӏватӏ, ауаъа Тома. Хӏапшыпӏ, йхӏватӏ. Йсымакваз сыршӏыйараквагьи хъагьи гӏагган, ауаса хӏцатӏ, хӏъацаз анна хӏцатӏ, арыла хӏцатӏ, йаъакваз гӏахӏырдыртӏ, Мартаза Нуралигьи дынхун ауаъа. Уацӏыхъван Бежанргӏа Мухӏамад хӏва дынхун, ара Институт повышения квалификации дынхитӏ. Ауаса афакультетгьи йнапӏыцӏхта Адыгея дауата Юрий Карбатырович хӏва Биджанов хӏва ауи апшгьи дынхун. Щта ауи рхӏватӏ, шванцара асхъан Биджанов швидгыл рхӏван ауи рхӏватӏ. Сгӏацаз щта Биджанов, Бежанов йгьалсмыргатӏ бзита. Ауниверситет шабгаз ахъсыршвтын ауи асхъан институтын Бежанов сизыпшгӏитӏ. Даъапӏ, даъапӏ, рхӏватӏ, Бежанов рхӏван дгӏарауын зджьара атдзацӏахь зджьара уанталуа асхъан ауаъа. Швидгыл, арса сарайпӏ, схӏватӏ, уапӏ сыззыпшгӏауа, сыцӏалныс сгӏайтӏ, схӏван. Са ужвапӏ сангӏалга, йхӏватӏ, йгьсыздырам, са йснапӏыцӏу, йхӏватӏ. Са йгьсамам йутахъу, йхӏватӏ. Биджанов йакӏвызтын щтах, йхӏван. Ауи йапӏ идекану, йхӏватӏ, ауи йакӏвзапӏ йутахъу, йхӏван. Ауи закӏ гӏвба хӏарыф йырчпауа уапшыстӏ. Ауаса йаласырпӏатӏан ауи дгӏасаутӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи йгӏасайхӏвтӏ сыздгылуашыз. Ауаса хӏидгылтӏ, тшисырдыртӏ, агьи арса, арса, схӏватӏ, ари апӏ сызу, сгӏазлыцӏыз, ари ссаби хвыцщтарагьи, схӏватӏ, арса ашӏыйара тшацрасхӏван, схӏватӏ, йгьсыздырам, йаквшвузтын, йсымаквугьи абарахь йгӏазгитӏ, йыквсцӏан астоль йапшытӏ, агьи. Ауаъа къанджьаль йгӏалсхуа апш суратква счпалун. Ауат заджвы йбатӏ ауаъа йазрыпхьуз Дагестан дауата Магомед Келендыкович хӏва Даутов. Йбан ауи йхӏватӏ: арат зчпатӏ, йхӏван, сара йсчпатӏ, уабапхьа? Джьарагьи сгьампхьадзара, ара схъа тшазызбжьахтӏ, схӏватӏ, арса, арса, схӏван. Мамо, йгьхъасцӏум, йхӏватӏ. Йашӏыйызла учпаз? Йгӏатысхын сумкакӏ азна йызласчпаквуз амапсымаква сыцызгатӏ. Йаниба асхъан ауи йхӏватӏ: арт шабгу гӏасутуазтын, йхӏватӏ, ныха схӏвитӏ ушыцӏалуаш, йхӏван ауи йхӏватӏ. Йнайахвра йтахъу уамапсымакви? Самапсымаква найахвныс. Ауаъа йгвапхан. Йгьхъасцӏум, йхӏватӏ, щта араса йучпауата ауаса. Ауаса йгвапхан щта, мамо, схӏватӏ, сыцӏамларгьи йгьустуашым, схӏван, йкъасчӏвахыхтӏ, йауцӏасцӏан сгвыжвкӏын сгӏашӏылцӏхтӏ. Сгӏашӏылцӏхын ацӏыхъван экзаменква агьиква расписание рчпатӏ, агьийын быжь экзаменкӏ хӏкӏван хӏанцӏылуаз асхъан, ауи асхъан. Ауат йрылата аршӏыйара гӏвырала, къарандаш, краскаквала. Ауи къарандашла йхӏчпушыз аэкзамен хӏанцуз асхъан ауи рхӏватӏ, ауи Нурали йапӏ экзамен швзыркӏуаш, рхӏватӏ. И акварельлагьи йаншвкӏуа асхъан ауыгьи дыгӏвназлуштӏ, рхӏватӏ. Ауи сурат йхӏчпуз къарандашла ауи счпатӏ. Ацӏыхъван йгӏайуаз йгӏвбахуз аэкзамен ауи ашыгаквала хӏынхара атахъын. Ашкъамбыхьква кӏыдхӏцӏан хӏшӏатӏ, хӏалаган хӏынхауа. Аныла спшитӏ, арыла спшитӏ, йырчпаквауа зымгӏва гьсгвапхум, йгӏакӏажжитӏ. Хальатӏ рылухуаштӏ ухӏазыр. Хальатӏ рылсхуаштӏ сарала, схъа сырдури ауаса. Уацӏыхъван Нурали днасыдзхъагылан, йсымакваз ашыгаква йызтаз салгатӏ, уже краска гьтахым. Ари дгьама, йхӏватӏ, ари йчпаз гьма, йхӏватӏ, йалайырпӏатӏатӏ, йхӏватӏ, зымгӏва. Амбгъьы хӏызгвгӏва печать гьаквпӏ. Дына мачв гьацӏапӏ щта, йкӏыдух йгьауам джьарагьи. Мадза-мадза ащтахьла дгылтӏ, ашкъамбгъьы гӏакӏыдижжатӏ, йкъвыжжатӏ, йджвылиган. Мадза-мадза джвылцӏын датша шкъамбгъьыкӏ гӏайгылхтӏ. Арт йуыцхъашӏаква рпны уапшуамца, йхӏватӏ, йчпа, йхӏватӏ. Саргьи йгӏакӏажжуа, йгӏакӏажжуа, ауасамца салан, йхӏватӏ, ауи. Йгӏакӏажжуа унишыртахъыз. Щта, ауи акварельна здырхӏвауа, щта, ауи цӏагъата йучпара атахъыпӏ, сара жвпӏата самегьдзауа йаквсцӏуамца. Ауи акӏвпӏ ауаса экзаменква агьиква анскӏуаз, ауаса саланахӏван хвысквша сапхьатӏ, ахвысква хӏазапхьузгьи Агаджьащахъвара хӏылан. Астудент йбзазаща шаъу шәыжәдыритӏ, общежитие йту дтапӏ, аквартира йту дтапӏ, азаджв йфуш йымазтын, азаджв дымлащиуа дгьгӏанымхузтӏ. Мадза-мадза йгӏаншалун хӏазпшуа цӏыхквтадза. Апсаква закӏ амацӏауыртаква рпны кастрюлькӏ ргӏаквхама, табакӏ ргӏаквхама хӏва. Ауатква ауи зымгӏва йызмчпаз дгьаъам студентта. Ауи ахӏвссаква йырдыруата дара рбзира гӏайта швгӏай, хӏацчапӏ хӏвагьи швдрегъвзарын. Йрымдыруатагьи ауи заман гӏаусхуанта. Уажвгӏандзарагьи сквш 40 йахъыситӏ, йцӏитӏ. Хӏалгищтара дара йгӏаргвалашвахитӏ уажвгӏандзарагьи. Хӏанапхьуз асхъан хӏгруппа, хӏкурс 42 хӏнадзун, курс заджвыкӏ. Ауаъара аконкурсгьи швабыжта йдууын. Уажвгӏандзарагьи 42 дасу дъану гӏдыритӏ, хӏайчважвитӏ, телефон аъапӏ, Аллахӏ йшквыр. Ауи акӏвпӏта астуденчество уалачважварныс щарда, хабар турых щарда ацрахӏвапӏ. Сангӏалгуз асхъан апхьара хӏоценкаквагьи хӏэкзаменквагьи, датшагьи зачеткӏгьи экзаменгьи диплом апны хӏнамдзаскӏва йгӏасгвалашвахуа зны, ауи акӏвымкӏва диплом къапщыла сгӏалгушын. Закӏ хӏчпун ауаъа, йхӏчпуз макетквакӏ хӏчпара атахъын, проектирование хӏва йаъан ауи апш предмет. Астоль йхъвындыргылуа йкӏкӏауа лампочка ацрахӏвата ауи апш закӏы йгӏахъвыцра атахъын. Йара йхӏымчпузынгьи йгӏахъвыцра атахъын ашвъа йаныта. Зны йгӏайуаз занятие даннашыл асхъан ауи лхӏватӏ, арса, арса, лхӏватӏ, йызчпакваз рыхьызква барекӏвпӏ, лхӏван йгӏашӏылпхьадзауа далаган, ауат рыхьызква рпны саргьи срылапӏ. Йара атшынцӏы гьаквымшӏастӏ сшкъамгъьи ужвыгьи. Щта сгвы тынчхатӏ, щта уже закӏгьи гьсхӏвахуам, сдзыргӏвитӏ, тынчта счӏвапӏ. Мчыбжьыкӏ цатӏ, гӏвымчыбжьа цатӏ, хымчыбжьахуз ацӏыхъва йгӏашвахв, лхӏватӏ, йшвчпакваз, лхӏван дгӏахӏщахӏалтӏ. Дгӏахӏщахӏалын уже дасу йчпаз гӏайгитӏ йхъвындыргылитӏ. Уа учӏвапӏу, лхӏван. Счӏва, схӏватӏ, йбыстхьатӏ, схӏватӏ, арепӏ, арепӏ, схӏватӏ, банапхьуз асхъан ауаъа сткъвымхьыз гьрылан, схӏван. Мамо, лхӏватӏ, йгьаъам ауи апш, йгьгӏанымшастӏ ауи апш уыс, лхӏватӏ. Йалчӏваквазгьи сгӏвызачваква йыргӏатӏ, щта, ауи рхӏватӏ, йбхӏватӏ, рхӏватӏ, арса йчпахьатӏ йынхара, рхӏван. Швца швпшы, лхӏватӏ, дасу чпакваз гӏарылшвхх, рхӏван. Йнашылын зымгӏва дара ртшква гӏаджвылыргахтӏ, хӏваджь йтурых апшта йыжвмсакъьа шалайцӏаз апш. Йгӏаджвылыргахын счӏвы гьаъам. Йабо, лхӏван. Йгьсыздырам, схӏватӏ, йбрыдзтӏ щта. Ауи лхӏватӏ, сахӏат бжакӏ аб йуыстуа, лхӏватӏ, йгӏаутахъу йгӏагх, йгӏаух, йгӏауымгуазтын гӏвба уыстыргылуаштӏ, лхӏватӏ. Йара хӏгӏалгитӏ хӏапхьара. Уысква чвгьахатӏ. Щта экзаменква шскӏыз бзидздзапӏ, машалла, закӏы скӏыхзарквын гӏальаматта сгӏалгушын. Щачӏи йсчпуш сгӏаджвылшвтӏ, ауыла ачкӏвынчваква тдзы зджьара йбзазун квартира. Ауат гӏабзазуз ауыла хьагӏвакӏ аман, санталуаз асхъан амш къвара йылата аныла, айхаца шӏыткӏ арыла йкъанджьал тшыткӏ ауасамца йгӏаскӏуамца сталтӏ. Сталын счӏван, снапӏква арса тӏакӏв зджьакӏ рчпаквун, йадызгалтӏ, йкӏкӏауа астоль йхъвыныргылуа пшдзачкӏвынта закӏы. Йадызгалтӏ, йгӏазгын, лстоль йхъвынсыргылтӏ, йасыркӏын, дгӏаспшын ауи лхӏватӏ. Йучпаз, лхӏватӏ, хвба аквшвитӏ йацта, ауаса сгӏаужьушыз ахъаз, лхӏватӏ, хпагьи уызсыргылуашын, тӏакӏв нашхква гьсгвапхума, лхӏватӏ, ну, пщба уызсыргылитӏ, лхӏватӏ, ауыгьи багъьата, уразхушызтын, лхӏван. Сабацахушыз? Абауаса ауыгьи йгьсхъаштылхуам, йгӏасгвалашвахитӏ ауатква щардата. Щардагӏвы хӏазрыпхьаквуз, щардагӏвы хӏрыцта, дара нымшыркъвуз ажва, бжьагажвата хӏархӏвызгьи хъагьи щардагӏвы хӏгвы тата хӏгӏанхатӏ ауаса студентта. Камила, йббума агӏвычӏвгӏвыс ауи студент бзазара, ауи уахьчӏва арса йылаква кӏкӏауата, ауаъа рамш ркъвара ацта, ауи шгӏайхъвыцхуа. Саргьи йбзыстахъпӏ, ауи абапхьараквагьи хъагьи йбанрылгарапӏ, ауаса зныкӏ зджьара бчӏвахта, сызрыпхьазгьи, сыгӏвзачва йхӏчпаквузгьи хӏва, ауи апш заман пшдза ауаса пшдзата йбзгӏахъвыцхырныс. Араъа ужвы апшыгӏвчва рыцӏа аргваныта абра басырдырра апхъала Псыжв кыт бапхьатӏ йгӏвбахауа апхьарта апны, бджьгарын, швабыж апхьара апынгьи хъагьи адахӏвраква бщардан, йбзынарху гӏвыра чкӏвынкӏ йасырпшра стахъын ужвы апшыгӏвчва. Хӏапшитӏ. Хӏреспублика апхьартаква рапхьагӏвчва рквтала йакӏвдыршалауа ателебара-гуманитар олимпиада «Умники и умницы» асквш 2022 афинал йапризерхаз ацыгӏв дрылан йжвабахауа акласс йапхьагӏвыз Харцыжв Камила. Апхӏвыспачкӏвын ари олимпиадагьи ари 19 сквша апны апхьара уысква рпны дшгӏалырбаз апшта швабыж хъвдаквцӏара ду лымата тшазадылгалтӏ. Ауи аолимпиада афинал апны пщ-орденгьи медалькӏгьи гӏатылгатӏ. Агӏвыма бызшваква рырдырра гӏалызхта Москва ачӏвагӏа-гӏацӏгарта йапхьуш Камила лбзазара арыпхьагӏв ачӏвагӏа йазыналырхушта лхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏта щта, Камила, агӏвырачкӏвынгьи хӏапшыхтӏ, йгӏахӏнахӏвтӏ, апхьарта баныцӏазгьи швабыжта пшчгарыз, абара хӏстудия апынгьи «Умники, умницы» апроектгьи бшалаз, бдахӏвраква шбзийыз, йгьи апхьартагьи хьапщ медальла бшгӏалгаз, уахьчӏвала апшыгӏвчва йшрасхӏвыз апшта бара Москва рахӏа йбергьыльу ачӏвагӏа-гӏацӏгарта МГУ быцӏапӏ. Ауи агӏвыма бызшваква йалкӏгӏатагьи китай бызшва бырдырныс бгвыгъапӏ. Ауи гьакӏвыма, Камила? Хӏахьаргӏваза рыцӏа йауацӏыхта йызкитай бызшваха йара арса йгӏахвта, Виталий, уазхъвыцтӏ, адунейла китай бызшвагьи абаргвырала, абаза бызшвагьи абаргвырала, ауат йара рахӏа йбаргвкву абызшваква ракӏвпӏта, лара дабазапӏ, абаза бызшва данкъвгагӏвыпӏ, ужвы рахӏагьи йбаргвху акитай бызшвагьи лырдырра атахъыпӏ. Швабыжта йджьащахъвупӏ, ауи гьакӏвыма? Ауи йгӏабхӏваз, Фатима, Аллахӏ дбзыразхатӏ, араъа мшкӏы йымцӏуата дукӏ ара йужынкъвыргаквауа сотовый телефон ззырхӏвакву рапшта закӏ гӏаншатӏ, шӏыцкӏ. Шӏыцкӏ гӏаншан, ацӏай йзырхвгӏан йнаргатӏ. Йнарган абызшваква гьиква йтадыргылныс йапшуамца йшчӏваз йнасцпны йашӏыйа схӏван, арса, арса рхӏватӏ, ари апш закӏгьи гьгӏамбастӏ телефон. Уже йгӏаншакваз ателефонква рпны бызшвата йаъу шабгу зымгӏва злагӏалагауа абазинский язык хӏва йаныпӏ. Йуацӏыхъван ауаъа адыгейскагьи хъагьи зымгӏва, зымгӏва, зымгӏва ауаса. Ауи йджьасщадзатӏ швабыжта, ауи швабыжта йджьащахъвапӏ. Ауи тамампӏ йбхӏваз, абаза бызшви китай бызшви швабыжта йбаргвыпӏта. Щта, Камила, ауи акӏвпӏта хӏахьаргӏваза, Москва бшпага, ауи ачӏвагӏа-гӏацӏгарта, ауи шгӏалбхыз йгьи абызшваква рдырра бпны ауи шгӏачӏвыхаз хӏахьаргӏваза. Сцӏайщтара салаган бызшваква сырдырныс швабыжта бзи йызбун. Ауниверситетгьи сгвапхун. Ауи ахъазла сгватра ауыла йнасырхан, сапхьумцакӏ сыцӏалтӏ. Китай бызшва зынгьи йгьсмырдырстӏ саныцӏалуаз. Ауаса йсгвапхун, ужвыгьи йсырдырныс саналага абызшва. Абаза бызшви китай бызшви йшапшу йгӏазгвынгӏвытӏ. Ауаъа быжьква йацапшытагьи йрылапӏ. Ауи швабыжта щта йсымагӏальаматпӏ. Гвыбзыгъа рчӏвачӏва. Йара щта китай бызшва, арса ужвы тшабыбжьуштӏ, йбырдыруаштӏ, бапхьуштӏ, ауи рыцӏа бзита уыбызгьи хътшра ахъалагьи хъагьи, ауи Китайгьи дакӏву тшытракӏ убзазара атахъшва йызбитӏ. Ауатква ахъысра цараква, датша къраль бзазараквагьи хъагьи бырзыхӏазырума? Щта, сырзыхӏазырпӏ. Хӏара хӏгвып ауаъа ауниверситет апны зымгӏва хӏазхъвыцитӏ апхын стажировка хӏцарныс, ауниверситет лашара йгӏахӏнацитӏ. Йбзидздзапӏ. Йшсгвынгӏвуала, щта, Камила, агӏвзачва щардагӏвхатӏ, ауи гьакӏвыма? Ауи Россия доннарыла аштаква йгӏартыцӏыз ауаъа швалакӏыта швацапхьауа, сидрума, тшацышвпщауа, ауаса швабыж гвлахӏарата йыжвгуштӏ, йгьи адырраква ауат рзычӏвырхъарагьи ауи йгьуыс майрам. Ауи йанакӏвызлакӏгьи пшгӏара атахъыпӏ, абиблиотекаква книгаква хърышвтра атахъыпӏ, телефонла пшгӏара, сидрума, арыпхьагӏвчва йъазу, йбергьыльу, арыпхьагӏвчва йгӏауыртуа зымгӏва йуылаукӏра атахъыпӏ, йуырдырра атахъыпӏ. Ауигьи гьуыс майрам, ауи хъвдаквцӏара дугьи апщылапӏ, уаныцӏалзара арса хви-пси уымата, дырра швабыж уымата, йгьи уыхьыз пшдзарала йырхӏвара ахъала ауи къару дугьи гӏапсарагьи адуцӏара атахъыпӏ щта. Арыпхьагӏвчвагьи хъагьи йалыпххьазапӏ, ани арыпхьагӏвгьи йдырраква чӏвдуйа, аныгьи дачӏвбзи, арыгьи дачӏвгвапӏайа хӏва хӏахьырхӏвасызма арыпхьагӏвчвагьи? Айхӏарагӏв арыпхьагӏвчва йсгвапхитӏ, ауат швабыжта йгвыбзыгъапӏ, рдырраква йхӏаракӏыпӏ. Йсымгвапхауатагьи йгьаъам арыпхьагӏвчва. Ауаса рахӏа бзи ббауа, бгвы йнадзауа, ауи апшква аъапӏ, ауи зцӏакӏыра, ауи зымгӏва хӏпынгьи акӏвпӏ, йаъапӏ ауаса щта. Щта Китай бызшва хӏазрыпхьауа агӏврыпхьагӏвчви, азаджвы араъа дауапӏ, Россия ахь, ауи Китай дгӏатыцӏын хӏалрыпхьарныс дгӏайтӏ. Ужвыгьи политология хӏазрыпхьауа арыпхьагӏв дсгвапхитӏ. Йара Китай бызшва абар уже сквш бжакӏ цӏитӏта, бадынхалитӏ тӏакӏв, тшыббжьитӏ. Уахьчӏвала Китай бызшвала кӏара хӏзгӏабахӏвашма? Сидрума, мшбзи Китай бызшвала йхӏахӏвстӏ, Камила. Ауи майрыдзапӏ. Йхӏвастӏ? Ну, 你好. Ахӏа. Датша сара йхӏаракӏу апхьарта сыцӏапӏ, апхьара бзи збитӏ. 我是亚非学院的学生，我很喜欢学习。 Гвыбзыгъа рчӏвачӏва. Са сыхъала йара ауи 20 заджвыкӏ анас араса йцалырпауата йылхӏвашвагьи збитӏ, уапшыстӏ, дасу йыбызшвагьи щта агӏвыма бызшва шибауа. Сидрума, адахӏвраква бщардадзазларныс стахъыпӏ. Саргьи йсбыртахъхатӏ ужвы китай бызшвагьи ауаъара зыхьыз йгауа щта. Хӏыбызшва ныздыруазара, Китайгьи рахӏа йбаргву абызшвагьи тӏакӏв йудыррында, дырра чӏыдакӏгьи гьаъамта, йара адуней бызшвата йыкву зымгӏвагьи йгӏадыррында, ауи гьакӏвымма? Йбзидзапӏ, Виталий, Камила, уахьчӏва хӏпрограмма апны щта астудентра хӏаналачважвауа, гвынгӏвырапӏ щта хӏычкӏвынчва, хӏыхӏвсса рыуа щардагӏвы хӏРоссия ду, хӏкъраль пшдза йапшым акъалаква рпны йапшым ачӏвагӏгӏадзгартаква рпны йшапхьауа. Ауи апш хӏычкӏвынкӏгьи Саратовла йсальам гӏахӏадзатӏ, ауыгьи хӏаздзыргӏвра стахъын. Сара сыхьыз Хъвымсыргьан Руслан, Къвбина кыт салпӏ. Уахьчӏвала Саратов йтагылу медицинский университет апны хпахуа курс сапхьитӏ. Апхъала хирургия мурад шацгылыз сгвыгъапӏ. Ауи ауыс гӏалсхыз йшмайрамыз сгвынгӏвитӏ. Ауи уампшуата апхьара швабыжта сымаинтереслапӏ. Сымщтахь йгӏайуа апхӏвыспакви ачкӏвынчвакви рзыстахъу рмурадква шабгу шгӏаншуш. Швымш бзиха. Руслан чкӏвын, швабыжта йсгвапапӏ хӏара хӏыуата абаза уагӏа рхъа урдыуа, хӏуыладухауа йалахӏ, уыхьыз ауаса йгьауи хӏырба, уапхьаща тшадкӏылта, угвадта уапхьарта, угвы йтата уацазтын йгӏаудахӏвуаш зымгӏва. Щардагӏвы рыхьызква гитӏ, ачӏвагӏва гӏалухыз хирург ачӏвагӏва, ауи швабыжта йбаргвыпӏ. Ауи йызбалакӏгьи йнайахвта са схирургпӏ хӏвата дынхауата йгьауам. Згӏвадара уымата угвы йгӏатыцӏуа аударыхӏв, швабыжта хӏрыладухитӏ хӏа йхӏымакваз абазаква рпны ауи апшта зыхьыз гакваз, йара Татаршауа йакӏвызтынгьи, ауи апшта хирургта зыхьыз гӏанызыжькваз щардагӏвы хӏрылачважва йауаштӏ, ауаса йахьчӏва хӏызлачважвауа студенчество рбзазаща акӏвпӏта ушстуденту рдырыргӏатӏ. Астудент дшстуденту йымдыруата ахъазыкӏ сцитӏ, ахъазыкӏ зджьара оценкакӏ гӏазгпӏ хӏвата дапхьауата ауи йгьауам. Заман ахъазыкӏ гагата. Заман ахъазыкӏ гагата йгьауам, ашкъамбгъьы сыманда хӏвата. Щардагӏвы адуней шцаз ауи акӏвпӏ, са йызгӏитӏ, йызбитӏ, щардагӏвы урыднагалитӏ ачӏвагӏва закӏылагьи дадкӏыламкӏва ашвъа йымапӏ. Адуней шцаз ауи акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏта угвы йтата уцазтын, йалахӏ йгӏаударыхӏв, йалахӏ азгӏвадара уымата гвыргъьарала уыхьыз гауа угӏалыргата угӏацарпах хӏкъраль, хӏабаза уагӏахъа рпны. Щта йхӏтахъыпӏ Руслангьи йъачӏвагӏа араса бзидздзата йырдырта, уцӏыхъвангьи зджьара дынхауата. Йыздыруада, йалныс ауыпӏ ара зны дгӏазшӏахӏтпӏ ауыгьи, щта йхабар пшдзата йгауата, уже дынхауата хӏчважвахпӏ, ауыгьи хӏапшыпӏ. Виталий, ужвы устудент бзазара сазгӏайхра стахъыпӏ. Студент анхӏхӏвара агӏан зынла ухъа йгӏаталу ачӏвыйа? Архъвыхраква ангӏадзуз агӏан, Ауи ари шпаншалуз? Асквш ауралагьи, ну, уапхьитӏ. Ауаса уачӏвы рхъвыхразтын, ауи ауи амшкӏи щти, ауи агӏвымшкӏи, Камила, ауи акнигаква, апхьагаква, ауи уахъы тшны аъахымкӏва, ухъа уыхьынцкӏьа гӏвра, тшазрыхӏазырра ауи хчарагьи жврагьи гьаъахым. Йара йауызарквын, ухъагьи арса закӏыта гӏвбата тшауацӏнахуазарквын, апхьагаквагьи ауи йтауцӏушта ауи апшта уачпитӏ, архъвыхраква анупыру. Ауаса астудентквагьи къвышра, хӏайльара хӏылан, йрылапӏ ужвыгьи. Виталий, узаман рыцӏа йудырхуазапӏ, ужвы ашӏаквашу гьсыздырам, Камила араъа сидрума апш цхърагӏагата йгӏадрысабапӏ. Ауаса хӏа хӏзаман йгӏагӏван, аджьауап азцӏгӏара гӏдыритӏ, ауи абилетква закӏы, гӏвба, хпа, пщба, 10 йакъвызргӏайа азцӏгӏараква рныпӏ, аджьауапква апхьага хъхӏрышвтӏ, аджьауап ахӏаутӏ, пшдзачкӏвынта йгӏагӏвытӏ, и акъвабызчкӏвын апшта пшдзачкӏвынта йауацӏахӏрышатӏ, йауацӏахӏцӏан, джьыпхапӏ, щта, йа магъракӏ йтахӏцӏапӏ, йа джьыпчкӏвынкӏ, сидрума, архъвыхраква рагӏан арыпхьагӏв йгӏахӏыдахӏвызтын, арыпхьагӏв тӏакӏв тшацайырпазтын, тӏакӏвгьи узацклапшуазтын, ауи дахӏвра дута йгьгӏабахуан, ауаса гьаншалун. Уара узаман агӏан йачӏвыз ауи апш йгӏашврысабапквуз? Йгӏахӏрысабапуаз, ужвы ауатква брылачважвауа баналага асхъан йгӏасгвалашвахыз хабар хвыцкӏ. Черчение, ауи швабыжта зджьара йгьаъамкӏва ауи апшта. Ауи черчение йампхьауа ара адуней ахъахь йхъа йылаква хъигӏвата йбаныс йгьыквымшвуз абаса, ауи уымдыруата. Ауи аурышвква йшырхӏвауа апшта воображение ззырхӏвауа, йымбауа, йпахь йгылам, йхъа йтата арса ашкъамбгъьа апны йаницӏаныс, ауи черчение йымдыруата ауаса йгьизычпушым. Ауаъа ари баргвыпӏ черчение. Ауи амщтахь начертательная геометрия хӏва йаъан. Ауи зны черчение архъвыхраква гӏадзан, экзамен хӏазрыпхьуз, экзамен хӏзыркӏуа, архъвыхра хӏзыркӏуа Федейнова Марина Федоровна. Ауи зны ауаъа арат чвгьанта йгӏадзан, амш йцӏыхъвахуз амш акӏвпӏ йгӏанхахыз, йгьхӏымам датша заман, уахьчӏва йхӏымкӏуазтын хӏалгатӏ хӏапхьарагьи ауыла. Хӏайззан ауи йзысхӏваз ауаъара 50 астудентква зымгӏва хӏылхъадзглапӏта, заджв шӏыналахвитӏта, ауи дакъикъа 15-кӏ, 20-кӏ аъара дацрахӏвапӏ заджв шӏы йлырхъвыхныс. Йлырхъвыхуа зымгӏва хальатта йалалхуаш абгугьи ручка къапщыкӏ лымапӏта ауыла йылчӏвагъвитӏ. Айара гьузаныххуам, йгьузрыцкьахуам. Йгькъарандашым злалчпауа. Хӏхъа нахӏыркъвита хӏгӏаджвылцӏхитӏ, рхъа нахӏыркъвита хӏгӏаджвылцӏхитӏ. Ужвы йхӏчпуш ачӏвыйа, ари къвышракӏ гӏахӏхъвыцра атахъыпӏ. Хӏгӏанхатӏ ачкӏвынчваква арса быжьгӏвыкӏ, агӏвыкӏ хӏгӏанхатӏ йцӏыхъвахуз. Хӏылхъадзглапӏ, дгӏапсан, ара ацӏх йалакӏьакӏьахьатӏ, жизнь надзахьатӏ. Ауаъара йхъвлан закӏгьи гьубахуам. Ларгьи лнасыпын, хӏаргьи хӏынасып бызхӏвазин, аха къала, Къарчаг къала, Фатима йбдыритӏ, бапхьатӏ, город хвыцпӏ, хъара дгьцахуашым йхъвлазтынгьи. Ауаса хӏылкъычӏтӏ ужвы, хӏылкъычӏын йылчпуш гьылдырам. Са сшӏа анналахв асхъан, ауи къарандаш къапщы лымаз, йгькъарандашым, ручка къапщы лымаз, джвыквмылскӏва йлырхъвыхныс, тӏакӏв дангӏагыла асхъан дзлыжәуашын, закӏ лчпушын, автокъарандаш хӏва йаъапӏ, ауат йгӏаджвыквылгӏвацан ауи асхъан йджьащахъвата йныкъвгӏагун хӏджьыпква ртагылата ручкаша. Ауи апш аручка къапщы гӏаквхӏхын ари йыквхӏцӏатӏ. Дшӏахтӏ, ауи лхъа йтахума лручка къапщы. Араъагьи йгьауам, араъагьи йгьауам лхӏвумца, ауи акъарандашла дахъва, дахъва, дахъвамца ауаса гӏвба-хпа нхара ауаса йлырхъвыхтӏ. Хӏгвыргъьачӏван хӏгӏаджвылцӏхтӏ. Гвы гьалымттӏ. Аручка къапщгьи йыквхӏцӏахтӏ, дара хьаратгьи гӏахӏахвхын хӏгӏаджвылцӏхтӏ, хӏгӏаджвылцӏхтӏ. Йхӏрыцкьахтӏ пумащалата, йара ауи хальатӏ зылхкваз хӏырхъысхын шӏыц-шӏыц. Йара ауи линейкагьи аквхӏцӏан, транспортиргьи аквхӏцӏан хӏырхъысхтӏ. Рыцӏа йыжвпӏата, йшубуш апшта. Йгӏаган дшӏаркӏвапщта. Ахӏы, абар ужвы пшдзахатӏ, лхӏватӏ, абар ужвы йаквшватӏ, лхӏватӏ, ауаса. Дышвзыжьатӏ. Ауат щарда гӏаншалун. Ауи амщтахь анхараква, ну, азаджв-азаджв йызхъахӏцӏун, щта, Ну, дужаныс уыгӏвза йуцапхьауа йынхараква гӏауахвта ушӏква рыхъазла ауи апш уыргылныс йгьанымгӏалуазарызтӏ. Ауаса ари дына конспект апш йгӏахъыгӏвуа гьаъам, сочинение апш йгӏахъыгӏвуа гьаъам, ушӏата уадынхалра атахъыпӏ. Ари йтазлара атахъыпӏ. Йтазлара атахъыпӏ, йучпауа щта, упахь йгылахымызтынгьи йучпара атахъыпӏ, архъвыхра йазугара атахъыпӏ. Ахӏвссаква ршӏква ауат рыцӏа паса йхӏщтиуанта йангӏапшцӏхра асхъан рынхараква рыщтахьла къарандашла йанырцӏун рыхьызква. Ауи акъарандаш хӏрыцкьун, хӏхьызква нхӏцӏунта хӏйагӏгунта йтахӏчпахуан. Ауаса зны йшхӏчпузымца раджва йдыртӏ. Арт, йхӏватӏ, йызбахьатӏ, йхӏватӏ, арт анхараква. Мамо, мамо, гьумбастӏ, ауаса йзаъу апхъа зымгӏва хӏалагылата арса йщтӏахӏцӏан уырпшын, уыла йгӏацӏахызапӏ, хӏхӏватӏ, ауаса дахъхӏцатӏ. Уыла йгӏацӏазапӏ хӏва дахъхӏцитӏ. Ауатква ауи апш гӏаншун, ауи апшта щарда гӏаншалун. Уанстуденту асхъан йатасхӏвахитӏта, уыжвгӏандзара астудентква йапхьакву йрасхӏвитӏ. Ауи асхъан хвысквша хӏапхьун, ужвы пщысквша йапхьитӏта азаджв-азаджв гьабадыруам. Йаныцӏалыз асхъан йангӏалгауазтын йабабузтын йнахъагӏвацитӏ. Йгьырдырам, йыхьызгьи, может, йрымдырныс, датша сидрума, йтдзахьызгьи рымдырныс. Ауи асхъан хӏанапхьуз йахьчӏва дызгӏамиз, шхӏаусыгӏвата йаъу, кӏара йыхьуазтын, зджьара даъазтын, йпны йбзазаща кӏара йтахъызтын, кӏара йыгхузтын, азаджв-азаджв хӏицхърагӏауа ауаса акӏвын хӏшбзазауаз. Рыцӏа йаларпан. Йаларпан, швабыжта йаларпан, ауи хӏзабадыруа уыжвгӏандзарагьи ауаъара сквш цӏитӏта. Ужвы йахьчӏва дымцагьи ауитӏ, уачӏвы дымцагьи ауитӏ, швъакӏ зджьара заджвы йызгӏайауаштӏта, ари сыхьуан, ари сыхьуан хӏвата тшахънадыргауа. Йхьдзузтынгьи ужвы швабыжта астудентква къарусызхатӏ. Къарусызпӏ, апхъа йшаъаз астудентква рапшта гвып-гвып Абхазия йхъыцӏуа атумбаквала гъны-пхны рымамкӏва дзы йтата, арыпхьара асахӏатква шалгуз асахӏат тшадхӏкӏылуанта атумбаква Къарча къала ауаъа тумбата йаъаква апхъвква, ауатква хӏырхъалуа, хӏыквчӏвауа, уарад хӏхӏвауа. Азгӏвадара рахӏа йщардан. Азгӏвадара рыцӏа йщардан, баргьи бапхьатӏ, баргьи бдыритӏ. Арыпхьагӏвчвагьи щарда хӏхъпшылуан, Рауф рыцхӏа йпны уалагата йгӏадыруа шабгу ауаъа йынхаз Къасей. Ауат зхвызйа, ауат ажва пшдзата йхӏархӏваз, бжьага ажва пшдзата йхӏархӏваз. Сара йзымдыруата зны ауи йнанаркӏын Рауф рыцхӏа йхӏвауата ажвакӏ сгвы йгӏатахан, ауи гьсымдыруазтӏ йгӏанакӏуаз вообще. Аурышвква рхӏваща фатар, фатар ззырхӏвуз абазала ауи йгьалсмыргузтӏ йамгӏаныз. Общежитие хӏтата, дгӏачвата, гвыргъьаракӏ хӏымата ауаса хӏпны йнайззатӏ. Къасей, Тӏыгв Володя, Рауф, ауи амщтахь Баков, ауаъа Дзасежев, ауатква йнайззан, йнашылтӏ, ауахь йнагӏдылын йхӏрайгван, йшӏата, йчауа, йыжвуа, йхъвмаруа, йымшыркъвауамца Рауф ажвакӏ йхӏвауа далаган, ауи йхӏватӏ. Йстахъыпӏ, йхӏватӏ, хӏъату йгӏанайыз общежитие. Йстахъыпӏ, йхӏватӏ, щарда мцӏыхъвата, йнамихуата, йынкъвахуата, йхӏватӏ, фатаркӏ шваухныс, йхӏван ауи йхӏватӏ. Виталигьи дчӏвапӏта дхъвыцтӏ, йчӏвыйщтӏ йсаура атахъу. Ани фатар зырхӏвауа. Ауи акӏвпӏта ауи зысхӏвауа, щарда хӏазырбжьун. Агаз зджьара хӏдырцатӏ, агаз зджьара хӏабабатӏ, арыла гӏвгӏвчва найуа, уарадхӏвагӏвчва найуа, хӏабызшва йацрахӏвата зымгӏва зара цхьуба схъвыц, ауищтарагьи сгвы йтапӏ, схъы йтапӏ. Ауи асхъан «Коммунизм алашара» хӏва йаъаз агазет щардала, хӏыбызшвала щарда гӏансцӏалун. Йызгӏван, йсгвапхун. Ауасамца абызшва, акыт йыздырыз, ашкол хӏанадырпхьуз йыздырыз абызшва акӏвымкӏвагьи щарда ауаъа университет сгӏанхуз апны йгӏасыхъвахтӏ абызшва адырра. Сгӏапхьуз афакультет акӏвымкӏвагьи анахьани афакультетква сцалун. Физика, математическа сцунта ауаъа физика бзи збун. Радио ачпараква, цветомузыка гьиква хӏвата ауаса мадза-мадза нарыла хӏцауаз джьара закӏ гӏамхӏхуаз, джьара закӏ гӏамхӏхуа ауаса ауатква йхӏтиуан, астудентква рыхъаз йадгӏагалуанта ауатква хӏтиуан. Ауатква хӏчпалун айпш студент бзазаща ззырхӏвауа. Камила, бапшыстӏ агӏвычӏвгӏвыс ари йгӏагвалашвахраква шбайу. Йызбасхӏвауа, Аллахӏ йгӏабыдайрыхӏвда ауи йзыбхӏвауа Китайгьи швцаныс, Ауаъа мцаскӏвагьи араъа бъадзапхьауа, бъадзаланхӏвауа сквшбжакӏ, ауигьи гьщардам ужвыгьи. Ббзазаща студент бзазаща пшдзата, джьащахъвата йгӏанхара бгвы йтата, ауаса йгӏабхъвыцхуаш щардата. Йбасхӏвуаш. Сбайхӏвахӏвитӏ швабыжта, швабыжта сбайхӏвахӏвитӏ, йсгвапхатӏ ауи йгӏабхӏваз. Йгьсымгӏастӏ йара хӏыбызшва ауи апшта, китай бызшва йапхьарныс зджьара йцата. Йгьи щта, абауаса сквш щарда-щарда нахъыцӏрагӏан, абараса баргьи зджьара бчӏвата, абараса былаква кӏазкӏазуата, бгӏагвалашвахраква абауаса архират тшрыцагӏвбшауата ауаса йстахъыпӏ йцарныс. Астудент бзазара хӏаквгӏацапахитӏта, са схъатала кинокӏ бзидздза йызбитӏ, ауаъа Шурикгьи фырхъадата далата датшагьи йалкӏгӏата ауи архъвыхраква йырзынархата, астудент йпыцчшва дшӏахӏвата щта, приём, приём, бзита сыжвгӏума хӏва. Айхацӏаквагьи хъагьи джьыпква йтагылата арса хӏвра пшдзакӏгьи араъа йалачӏвата. Ауи даугьи апшыгӏвчва йгӏацыргвалашвахра стахъыпӏ, ауи даугьи хӏапшра атахъыпӏ тшчӏвара чкӏвынкӏ. Хӏапшитӏ. Красавицы склонна к измене и перемене. Раз, два, три, даю пробу. Костя, как слышно? Три, два, один, приём. Ну как, сдала? 4. Здравствуйте, профессор. Здравствуйте. Что с вами? Ухо болит. А это вам не помешает? Нет, нет, профессор, не беспокойтесь. Наоборот, помогает, никакой шум не отвлекает от экзамена. А это в связи с чем? У вас сегодня какой-нибудь праздник? Экзамен для меня всегда праздник, профессор. Похвально. Пожалуйста, билет. Билет номер 9. Приём. Что-что вы сказали? Что? Какой приём? Я сказал не приём, а при нём. Билет номер 9, а при нём задача. Ага, понятно. Идите готовьтесь. Хорошо. Дуб, как слышно? Как слышишь меня? Лопух, не догадался? Диктую ответ на первый вопрос девятого билета. Значит так. Что с вами? В ухе стреляет. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Значит так, за изобретение ставлю 5, а по предмету неуд, неуд. Профессор, конечно, лопух, но аппаратура при нём, при нём. Как слышно, как слышь меня? Пожалуйста. Большое спасибо. Швабыжта бзита йгӏахънатӏытӏ, ауи гьакӏвма? Астудентква рхӏайльарагьи, арыпхьагӏвчва ргвыбзыгъарагьи ауи тшгӏацӏимырпшдзакӏва йгвынгӏвытӏ ауи. Щта, ауаса йчӏахъаквагьи хъагьи даларчытӏ, дшгӏайыз ауи закӏ шицӏбаз йдыртӏ. Ауа адына шкъамбгъьква йгӏаквуз ацхърагӏагаква, шпаргалка ззырхӏвуз ауатква рапшта зны аспирантура сыцӏалуата Пятигорск, Псхваба сцатӏ экзамен скӏныс. Татаршао Азрет Хаджибекирович ауи йхӏватӏ, ауаъа йхӏватӏ, дынхитӏ, арса дыздыруата швабыжта дсыгӏвза бзипӏ, Чекменев хӏва, ауаъа директорпӏ йхӏватӏ ауи. Ауи апны йгӏаукӏуаш йхӏватӏ экзамен, швца ауаъа тшаджвгалтӏ йхӏван, амшгьи гӏадыруата хӏцатӏ. Хӏцан философия хӏкӏра атахъыпӏ и датша бызшвакӏ, англыз бызшва или намыца бызшва хӏкӏра атахъыпӏ. Хӏцан уже философия хӏкӏитӏ, хӏшӏапӏта. азцӏгӏараква хӏыртатӏ, дасу йбилет дадзхъачӏвапӏта дхъвыцитӏ. Арса хӏъачӏваз йхъарамкӏва пхӏвыспакӏ дгӏасыдзхъашватӏ арса. Дчӏвапӏта: «Йуымма, – лхӏван, – йачӏвыйа уазхъгӏвыгӏвуаш?» – лхӏван. «Момо закӏгьи гьсымам», – схӏван. «Йаубо, асхъан са спшгӏуштӏ», – лхӏван лхӏватӏ. Алара дчӏвапӏта йсызшвыргӏвуа ауатква гӏасхӏвауа, арса йлышваз акӏалт гӏахъалгылын лщамхъа апны йшубауа апшта йаныпӏ. Йгьшкъамбгъьым йлыму, гьара йаныпӏ лщапӏ апны, дгӏазхъгӏвылуш лара лшӏы. Ари йгӏаслытуаш йабаъу, йджьасщитӏ, сазпшитӏ щта. Дпашашауа, дпашашауа, дпашашуамца арса лмагъра хъалгылын араъа йгӏацӏылхтӏ. Йгӏатазгьи шпалдыруаз, йзапшугьи. Ауи ара лнапсыргвыцӏа апны йанылцӏатӏ. Ари апш азцӏгӏараква ату йылгӏвын арса суратта агӏвычӏвгӏвыс йъамапсымаква. Дасу гӏату абилетква рномерква ныпӏта. Агъьма накӏпӏы анитапӏ, арма щапӏы анйаныпӏ. Абауаса ауи гӏатылхын, гӏасылтын ауи гьсхъаштылхуам зынгьи. Джьащахъвара щардапӏ хӏыргӏатӏ уахьчӏва, Камила. Щта баргьи абар сессиякӏ бкӏытӏ. Ауаъа ужвы ашӏаква, студентква йачӏвыйа йгӏашврысабапуа? Хӏайльарата йшвымакӏвайа швара уахьчӏва студентква, щта къвышрата? Ну, ужвыгьи ауаса закӏгьи йгьгӏашвымхъвыцстӏ. Щта, йгьгӏахӏымхъвыцстӏ. Арыпхьагӏвчва йгӏардыритӏ уанахъгӏвыла, ужвы ажваква йхӏырдыруа ауат йырдыритӏ. Сапш йхӏырдыруа ауат йырдыритӏ. Датша йангӏаурысабапуа йгӏаргвынгӏвитӏ ушахъгӏвылаз. Йгьи архъвыхраквагьи гӏвымшкӏла йхӏкӏын китай бызшвала. Амшкӏ закӏ гӏагӏвуан, ахьуи амшкӏ хӏчважвун. Цба рыпхьагӏвта рпахь угӏачӏвитӏта, ауысаква уырдырыз ухӏвитӏ, аиероглифква урыпхьитӏ, уадыргӏвана арыпхьага уапхьитӏ. Ужвыгьи китай бызшвала азцӏгӏара гӏауыртитӏта, уаргьи китай бызшвала гвапра. Щта. Йшсгвынгӏвуала, Виталий, арт ужвыгьи саби ркӏвапш гьрымбжьастӏ. Гьрымбжьастӏ, щта, щта. Йгӏвбахауа, йхпахауа курсква апны ауат гьгӏарауашщтӏ, щта, акъвышраквагьи ауи агӏалцӏыртаквагьи хъагьи. Щта, хӏамшыркъвитӏ. Виталий, абар уахьчӏва ара уынхара пшдзаква, йугӏвыз асуратква хӏылапш йыцӏапӏ, йгӏбитӏ. Уынцӏра шабгу уара абари асуратгӏвра йазалухтӏ йгьи астудентква рыдынхалра? Абуат агӏвуыскӏ убзазара апны гыларта ду, гыларта багъьа ркӏытӏ. Абари асуратгӏвра уахьчӏвала арса щтахьла уанацапахуа, уаъа турачӏвы сквшгьи цӏыхтӏ щта, айгӏваджьра зынзаджвыкӏгьи йгьгӏамима? Ари гӏалсымхуата сидрума, са йъазагӏвхазарквын, йа абызшваквала тшнасырхата, сапхьахьата, нахьани акӏвын, архьари акӏвын хӏва. Ари ауыс айгӏваджьра зынгьи йгьуызгӏамима? Ауи сара ахча сгӏанагуата, сарбайата гьакӏвым ауи ззысхӏвауа. Швабыжта угвы артынчитӏ, швабыжта хъвыцра щарда гӏауыланацӏитӏ. Ауат дасу закӏы уадзхъагылата йанбучпаз, йшпучпаз, йызгӏасчпаз йахӏвата уара-уара уадгылта уазхъвыцуа уаналагара асхъан йшпабзиз ауи зхӏвата ауаса угвы артынчуа, угвыргъьауа ауаса уачпитӏ. Ауи ачпара, ауи апхъала графика зырхӏвауа ауи сацрахӏвата сынхатӏ, диплом ансчпузгьи ауыла йсчпатӏ. Уацӏыхъван ара ашыгаква ртшырцрасхӏван, йшцауа сапшыпӏ, тшызбжьапӏ схӏвумца ауаса ауазыхьыз зсхӏваз ауи апхъала хъахьыла Мыртаза Нурали швабыжта ауи садикӏылтӏ. Ауи швабыжта дсуратгӏвы бзийын, суратгӏвы ъазан, йгӏасайхӏван тшшапсахуа, йгӏакӏкӏауа амара акӏвызтынгьи, тшылын амара гӏампхауата уынхузтынгьи, ауи амщтахь алампочка уацӏашӏата уынхузтынгьи, ачва, йара ачвакӏ дшапсахуа гӏасайхӏвлумца, ауаса тшадскӏылтӏ мечӏ-мечӏымца. Уацӏыхъван саланахӏван, уже йахьчӏва йгӏанадзаз уа 45-кӏ, 50-кӏ раъара выставка зырхӏвауа апшта ауатква срылата сынхараква згауа, йсщтиуа ауаса щарда йырбахьатӏ. Ауи акӏвпӏта, ауа аршӏыйараква, рпшдзараква гӏанукву срылата щарда йызгахьатӏ. Ансисквшагьи араъа гвал уыдзышва ззырхӏвауа апны къвшаквауа Алашара йадыргалуа ауысква, ауатквагьи срылата сынхараква гӏазгуамца ауаса щарда йдсырбалитӏ. Бзи йызбитӏ акыт сгӏадрийыз, сгӏатадзыз ашӏыпӏаква сырбаныс, аныла сызту акъала апны ршӏыпӏаква сырбаныс апсабара ауи апырцӏа бзи садгылата йызбан. Йшсгвынгӏвуа, Виталий, ари Шквакван уанрылсра, Нартсана уаннадзауа гора Кольцо хӏва урышвла ауи зпхьауа ауи акӏвма? Щта, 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 ауи акӏвпӏ. Швабыж пшдзата йузыгӏарбатӏ. Сабита сгвы йгьтыцӏхуам йзысчпаз. Зны сыргатӏ сабита ауаъа, хӏкыт йтыцӏуанта ауаъа апны ацӏлаква ларцӏауа ауи апшта йынхун. Ауаъа хӏыгвлакӏ дынхун, ауи сылган зны ауаса пхъадзата йанызба асхъан ауи щтарагьи сгвы йгӏатахан, ауи ауаса йызчпаз гвлагӏарата гвалашвахрата ауаса ауи апшта йазысчпатӏ ауи. Йбзидздзапӏ, швабыжта арса угвы йнадзауата. Ари йыкву ари хӏаба йтшахырта нырчв уанырра асхъан акыт апны. Ауи амщтахь ара йаъапӏ датшагьи Мырзакъвыл йтдзы хӏва ауаса алыгажвква, тажвква ауи апшта йбзазаква йырзынархата ртдзква, ауи апшта ръамапсымаква рцрыхӏвата. Йауаштӏ. Швабыжта сразхатӏ уахьчӏва хӏайчважвара шаквшазла, швара гьсыздырам. Швабыжта джьащахъвара щардагьи йызгӏатӏ, йгьи сгвападзан уахьчӏва йалкӏгӏата уара, Виталий, йалкӏгӏата бара, Камила, уахьчӏва швара швакӏву ара астудия апны йсысасыз. Йгьи ауи ныбжь гьамам астудентра. Уаргьи устудентын, саргьи сстудентын, уахьчӏвала Камилагьи дстудентпӏта, астудентква зымгӏва рыхьызла хӏрейхӏвахӏвата абари амузыка согӏагьи ауат рыхьызла йахӏтитӏ. акӏвпӏта хӏайчважвара ацӏыхъва хӏнадзауата йахьчӏва ари аршӏыйара хӏаналачважвуз асхъан, ауахь сангӏаджвыквылуаз асхъан сгвы йтата йгӏазгатӏ ара асабичкӏвын йчӏву, лгвы йгӏатахауата йахьчӏва хӏъабабаз зджьара йкӏыдылцӏрагӏата йынкъвылгара адрес йсчӏвапӏ. Аригьи, Фатима, бара быхъаз. Аллахӏ дузыразха. Ари адзын ума агӏпын гӏадзитӏ, адзын ари агӏпын гӏадзитӏ, ари апны адзын. Аллахӏ дузыразхатӏ, йхӏгвападзапӏ, швабыжтагьи йпшдзадзапӏ, Камилагьи йынкъвга. Йбыцгатӏ абахь. Щта, йауаштӏ, Виталий, швабыжта йхӏгвападзахатӏ ари апш ауасагӏваквагьи ъахӏзучпаз. Уахьчӏва, Виталий, Камила, хӏпрограмма ацӏыхъва хӏнадзитӏ. Сидырма, швбзазара апны уара згӏвадара уымата, ужвыгьи угвы нагьуата, ари апш сурат пшдза ужвыгьи йузыгӏвата, сидырма, уцриква узыргвыргъьауата, йара апшыгӏвчва аннарыла агӏарбараква узалалуата, йузрыпшдзауата, угвы нагьуата, ауаса пшдзара бзира щарда узыхӏтахъпӏ. Камила чкӏвынгьи бапхьараква гвыбзыгъа рчӏвачӏвата йнабырдзарныс, сидырма, адырраква бырззышуа, йбылабхӏвауа, йбырдыруа, ауаса дахӏвраква бапхьараква рпны йбщардазларныс бзыхӏтахъпӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏпрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардаз зымгӏвагьи, адахӏвраква швымаз зымгӏвагьи, бзила, йгӏайуа апщашадза.